la vuelta para allá y decir a uno de los coordinadores: acompáñeme, vamos por él. Sus compañeros estuvieron aquí y empezaron a exaltarse mucho, a ponerse muy nerviosos. Yo por el radio le dije a los coordinadores, le dije: Fele, quédate ahí con los chicos, yo voy a ir por Cristian. Y le dije a un par de coordinadores que me siguieran para ir por él. Él empezó a correr. Sí. Muy bien, pues estamos aquí en la caminata del misterio del terror en Mazamitla. Son unos cuantos de los chicos que tuvieron la valentía de hacer este recorrido. Vamos a ver qué tal nos va y bueno, finalmente si podemos descubrir algo. Pero el bosque, créanme, el bosque tiene una vibra, tiene un espíritu, que si le faltamos al respeto al bosque y a las cosas que sucedieron aquí, puede suceder cosas. Así que por eso les pido, por favor, apaguen todo el traslado que vayamos a hacer, porque esto es apenas el inicio de toda esa experiencia que tuvimos.